Kene yen tadi rakrian mantri widura depan beline apa sih nyen beli ngal nyen tenawang adi mirang bawa buka beli nawan ken jatene lakar po saut po nyawis ne yoi jene daki jani Duarya dana Pamekasnya sing adelen putaran adi putaran beli sang ulu pati ketonya nadi awanan ngeranayan ukodang beline te buka janine sirep beli tuara bace yan rawasan benih lantas mekudang-kudang dino mekudang-kudang kumeh sasih anadi ya senten belah tuh pokok leman beli gitu nadi dolongin muawan buka jani rasa mediola sanak buka beli tulungan beli mau popinah mau tetimang wirasa tadi nimal matu rasa ngawiadur wawasa punika del pawacanan desang para budret negara rikala punika digelis nimal nyawes muka didane rakrian mantri singgih ratu nawak titiang ratusan parabu sesunan titiang Joko Dewa iya
yang itamat ratu agung patut pisan modageng pisan sekadi paketelan baos palungguh cukup di dewa sapon niki yang baca saduana amunikinya pewilangan yang prade kecarco punika makasana sangat nasida nenten presida punika lep-lep muwing pakolemanane karena kenyakan matungkas asiki yang wenten anak mempang punika maperbat iya to maparidungkas mama sakawang lintang sakti napi malih raris maperbat iya to memesah ring anak kesane kalangkung mawi sesa punika ratu agung anak sedap nanang sakit kaping kalih nyane yang wenten anak mempang radisipun ketedahan antuk kesangsaran ketedah punika antuk gelam nyane ratu agung anak kedagak liwat lacu yang aturan ciciang malih raris niki kaping 3 yang wenten anak kelangkung nista kauripanipun kelangkung tuara punika hidupipun ratu anak duwe nyane ica raris kaping 4 nyane uning ayang yang wenten anak punika kemalingan padruwianipun kelas paling punika ban pun satru jatamo pano mewah anak mademenan kaping 5 nyane yen wenten punika anak moga-moga maling gaginanipun memaling sadang sampun ten sidau punika pulasipun napi malih raris yang wenten anak ngelah punika dot-dotan ya dodoyan punika malih aduh
sami sane uning ayang titiang aturan titiang ring palungguh ratu sane wau punika siara penyane nenten pacang sida becek punika pakolem manyaneh saka dia kori dewa yan rakan titiang rarisane mangkin sesai sakadi raris angel ragan palunguh ratu kenyakan api sane mangkin dina yang pikayun Rita kalau kadi mangkin mempong raris palunguh ratu ngedangin namo kawan boleh ngapi dawag titiang palunguh ratu kadi mangkin mopo wilangan nguwilangan punika kalah kelawan menah mama sewang sakti luku napi maneh rantes palunguh ratu memesah ngarepan punika anak sane kelangkung mawi sesa punika sanang nendan sida sira nunas luberau tidak kepacut sampun palunguh ratu dan sida becik pokolem palunguh ratu lempar seratu natas nimar dia suang yang kemana raris antuk titiang iwang palunguh ratu nakenin sane ngerano yang sungsut ngerano yang sungkawo ring pikayun palunguh ratu duani dosane napi kesane mahawanan titiang matur rasa punika riantoka keiwangane sane kalangkung singit punika aduh lenyo jero
Wenten raris ring sejeroning adnyanan palungguh ratu. Wenten rengani dewa maka sami punika singit pisan. Wenten ring sejeroning telenging adnyanan palungguh ratu Agung. Awenang sampunang sedih punika sami mahawana dan sanang sampunang palungguh Joko Dewa kedalon punika antuk kasungsutan pikayun. mula sampun tiada kewidi riantukan yang sampun wantah pituduh ia tetitah ide Sangyang Pramowisesa nyangke sang lobomu satuwo sapa sirejo anake sane nguluran budi komongan sepanjang uripnyane sepanjang yusanane menyaratan duwen anak ngapi maneh raris setato kudu beduwe pikayun mandane sido raris nemitan peduen anak Dios patut sedih kingking sampun mejanten anak punika pacang setato keungukin antuk punika kasedihane sane tan kadi-kadinya punika ratu nanang bingung sakit uber kakobetan sampun mejanten sadina-dina pacang himang bingung ring pikayan kauwer des punika antuk sane madang pokewoh popobat ring sederoning pikayan sapunika ratu